Nan ta ripití, pa nombra un direktor òf komisario di kualkier kompania estatal, e mester tin un perfil kuné, mester bai un openbare solisitatie, nan ta papia di profeshonalismo, edukashon, imparsialidat, etsetera. Anto abou nan ta sera den e punto tres ku e nombrashon aki mester bai den konsulta ku Konseho di Minister. Anto esei ta nos pregunta na Geoffrey Wever, paso una bes ku bo ta tin mane un Franklin Hoevers ku awor aki nos a tende e Lenderson tambe a bai negativo kontra nan, e meneer Nieuwboer ku tambe tin su historia. Anto nan a parashuteer tanto den utilities pero tambe den RDA, tambe den Selimar etc. Diferente director slash comisario. Anto nos pregunta tabata ta, boso a cumpli cu e acuerdo di gobernacion? E punto tres aki, Conseho di Minister ta full na altura riba esaki? Esei ta nos pregunta. Geoffrey a bira un tiki rond di e pregunta, e di esnan di Triple A si a pasa den e proceso, y el a bisa esun di postkantoor cu ta cay bo di dje tambe pasa den e proceso, pero esun di Selimar e no ta na altura, RDA e no ta na altura y di Utilities el a bin cu un storia cu ta tin un urgencia. Pues loke mi ke accentua ta, ora cu bo ta goberna, bo ta firma un acuerdo di gobernacion y ta pa bo atene bo mes na dje. Y den e caso aki bo ta ripara cu futuro, tanto Herlin y Geoffrey ta mane sideliners, mane cantica di Le Groove, nan ta sideliners, y Dowers cu avp ta tuma decision ariba director y comisarionan ta parachuteernan djis yega pone nan kita kita te tu pa ponerme yo na modo di papia y asina nan no ta cumpliendo tampoco cu locual nan mes a firma.